2018-ci yılda Çadırda kultura üüretim merkezi başladı düzülmää. Zalalar hazır, komunikaţiyalar geçirili, mobila getirdilär. Bizim kalbimiz dä burada. Gagauzlar da bizi kimi türk halkının çocukları, türk halkının nümayendeleri. Türk halkının çok kadim, çok zengin tarihi var. Biz isterik ki, gagauzlar hoşbaht olsunlar, güclü olsunlar, iyi, yahşı tahsil alsınlar. Gagauz uşakları, balaca uşakları tahsil alsınlar, büük nailiyetlär kazansınlar. Azerbaycan-gagauz münasibetleri daha yahşı olsun, daha inkişaf etsin. Gagauzlar bizlär için çok kıymetli. Biz gagauzları özümüzden seçmiyoruz. Gagauzlar da bizim. Okulda hepsi lääzımnı zalalar var, tertipli hem toplu büük oyun zalası. İncä zanaat okulunda çalışacek uşak, incä zanaat evi, muzıka hem resim okulların terbiye edenneri. Здание на 1600 квадратных метров, здесь 25 кабинетов для кружков, для детей. Burada 20 sala var uşaklara deyni türlü zanaatlar için. Te bu üç okul, angıları bulunêrlar Çadırda, onnar hepsi uşaklarını üüredeceklär burada. Bina hazır, kaldı sade üüredicilär gelsinnär. Koyduk masaları, tehnikayı hem başka tedarlıkları. Расставили столы, расставили всё своё оборудование для того, чтобы начинать уже работать с детьми. Bina zamandaş tehnologiyalara görä yapılı. Onda yakışacek üürensin yufka kolaylıklarlan uşaklar da. Мы как бы настояли, чтобы это было, потому что даже был разговор, типа, здесь. Yalvardık yufka kolaylıklarlan uşaklar da burada üürensinnär. Herliim sade bir uşak gelecek, o da olacek yardım bizim tarafımızdan. Bölä bir ii fikirä geldik. Fond da kendi tarafından kayıl. И потому что здесь есть инвалиды, нет, мы присмотрим. Это как бы требование фонда. Düzmäk işlär vakıdında yapıldılar. Dolay kuvetlär lääzımnı yardımı verdilär. Biz büün kutlêêrız bir gözäl bir gün ana dilimizin, da ani bizim kardaşlar bizä yardım ederlär, da bu gözäl bir proje yapêrlar Gagauziyada, o çok önemli, biz onu sayêrız. Pek ii, gözäl, ani hepsi, ne burada yapılêr, o yapılêr bizim çocuklara, bizim uşaklara. Bu önemli bir iş diil sayım analara, bobalara, uşaklara. Bu hepsini biz yapêrız. O çok yıl yardım edecek vermää bir gözäl eğitim bizim uşaklara. Da sanêrım, ani onnar taa ii olaceklar, taa gözäl olaceklar, taa akıllı olaceklar. O için biz saa ol deeriz hepsinizä, kim herzaman bizä yardım eder, kim bizi sever, kim isteer, ani bizim dilimiz kaavelesin, kim isteer bizim Gagauziya taa ii olsun, taa gözäl, da bizim çocuklar üürensinnär çok gözäl klaslarda. O için biz sevineriz, ani genä kablederiz ii, gözäl işlär bizim uşaklara deyni. Kultura okulu kaldırıldı hem tertiplendi Geydara Aliyeva Azerbaycan yardım fondundan. Proektin giriştirilmesinä harcandı 1 milyon 300 bin evro.